Mangpili kasai phaikha, thangnai salo cherai khoroksa rang 70 teka khogwi bujakmani no twiwi thangwi nai nailaikha. Ah jagao bini nukhung belai khe chukya wngwi belai khe khairokma sisa. Chini Tiprasa rokni kwpal belai no hamya wngkhana je omo hai cherai swrwngna somoio se, kaham swrwngna somoio se hamya sikok mangkhokni lama swrwngwi khokna muchungya twtwi khogwi bwchwi chuchrukjak tei bahanajwk kaisa tongo, abono bo charinani bagwi, ok supungnani bagwi bo kaham tongnaino sikok mangkhok wngwi ma nokhorkha. Aro thangwi sogwikha Teliamura Block President tei Working President tei aroni Political District President borok thang sogwikha bongno bubagrani netritwe chubana bagwi. Haino kwrwng kwrwng chini Tiprasa rok jwngjalo kwlaijak, kwbangma borok se mohai wng tongkhana, tei bwswk kwbangma chini Tiprasa rok machaya ma nwngya wng tongkhana. Chini hao tongwi se chwng ahai khe machaya ma nwngya wngwi tongna kwlai sio. Bui phatar hani phainai borok rok se hohom dodom wnglai tonglai sio. Tak phano chini Tiprasa rok kha sisa baiya khuda, tei buphuru kha sisa bai sinai. Chini Tiprasa o hani bwsa ok supungna bagwi se sikok mangkhok nokhorna nang sio. Abono nugwi jati rok norok muktwi kwlaiya da? Abono bagwi chwng phaidi jotono thansa kai yapri sewi chini je kwlwk tongjak dophano chwng dol dol pal pal khe thansa khaiwi chwng tisa laiwi hwnwi ang kha khaio chini Tiprasa dopha, chini Tiprasa jati rokno. Phaidi chorya karwi naitongdi Tiprasani Kothoma TV channel. Tai kwrwngwi tongdi Tiprasani Kothoma TV, phaidi khwnai nailaino borok tamo sakha. Media no puila no chwng tini Anantamani Debbarmani oro phaimani, bono chubana hinwi bubagrano puila no hambai. Tamni hinkhe bubagrani je chubamung bono rohorma bai chwng tini bono Anantamani Debbarmano bono bini chubamano rina phaikha chwng tini. Miya chwng phai oro verification khai thang phaikha. Bini nok rok naiphaiwi bini obostha rok bwtwi wng tong hinwi. Hwnkhe chwng je nukmani, je khwnamani media rogo kubuino tini Anantamani Debbarma bo je khogwi ma chamani abo belaino khwnakha hwnkhe khairokma singcha. Tamni hwnkhe chwng saimano borok mwnwisu achai phaikheno bo sikok wngwi achai phaiya. Bhogoban bai srishti khai rohorjakmani borok kaham khaino bo ri rohorjago, phiyaba bini obab ni bagwi bini historical background chwng khwnakha hwnkhe nukha, bo cherai phuruno buma bupha bai khibi kwlangjak kha. O jorao bo bwswi khoroksano twiwi o jagao bo tong tongmani, bobo minor, bobo ajiwi chanani o joraya. Phiyaba mai khopsa, salo mai khopsa chanani bagwi je bo omo hai khe je sikok ma ongkhormani, abo chwng tak poriskar babe sai mankha, obab ni bagwino omo hai khe bo sikok buini rang khoknani, manwi khoknani omo obbas wngkha. Boni bagwi chwng tini media o nugwi ebong bubagrani dagimung bai chwng tini oro ma phailaikha chini Teliamurani youth ni president chini Pathanlal, chini youth ni Teliamura block ni president chini Sopon, chini Teliamura block committee ni working president, teibo tongo chini central committee ni secretary chini Nilkomol, chini Bijoy Reang, teibo chini tongo chini takhuk wngkha Korno Debbarma, teibo tongo Teliamura YTF ni working president chini Manoj. Omo hai khe chwng tini oro teisa miya phainai thangphaiwi tini bubagrani je chubamung rohormani bono tubui tei chini mairung tubui chwng borokno tini sahajyo khai phaikha. Tamni hwnkhe borok mwnwisu wngwi achai phaimani, o achai phaimani jorao bo swnamjaknani jorao tini swnamjak maliya. Bo o omo hai khe obostha o kwlai tini salo mai khopsa chanani bagwi chayai tongmaya ba borok mwnwisu. Bo tini omo hai khe sikhok khogwi ma chakha. Boni bagwi chwng bono kaham khai sika, simani bagwi chwng tini bono bubagrani wngwi chwng oro bono chubachu rikha, mairung tubkha, rang rikha, Omo hai kheno chwng o kamini chini takhuk tei bukhuk chwngno bo sanai, borok bo time to time borokno naikani khaiwi chubachu khaiwi mo hai kheno chini society ni machaya manwngya wng tongnai rokno chubanani bagwi chwng joto pal society bachai phaikha hwnkhe bobo tini borok kaham wngwi sikokni yakarwi kaham wngwi bobo phainai. Boni bagwino chwng omo hai borok rokno chubanani bagwi chini society bubagrani je naharmung chini Tiprasa rokno je oro banchi ri tonnani chini society no kwchwng kwthar kai sara prithibi o kaisa jati hini phunuknani omo hai kai bubagra bachai tongmani jorao chwng omo hai rokno chwng naiwi tongmaya. Boni bagwino chwng tini oro phai sokpaijak, bono bubagrani je chubamung rohormani bono pusok riphaijak. Boni bagwi chwng chini sara Teliamura district ni chini takhuk tei bukhuk chwngno chwng koboknai. Phaidi chwng omo hai kheno pal baksa, kha baksa, yapri baksa khai hamjak laimani bisingtwi chini chaya chukya wng tongnai rokno kaham kai tisanani, chari tisanani bono chubanani bagwi yapri sebai tong hinwi jotono no kobogo. Hambai tini media no, chwngno oro, chwng tini oro phaiwi chini chubamung no phunukmani bagwi. Mo kaisa message, obo chwng media o focus wngnani ya. Phiyaba chini bwsa khoroksa omo hai khe machaya manwngya wngwi sikok mangkhong nongkhorwi ma tongo. Bono nugwi chwng chubanani hinwi chwng phaima si. O sikok mangkhong hoite bono kati riwi borok, bono borok mwnwisu, bono bo kaham khai tisanani bagwi chwng tini oro phaimani chini bubagrani naharmung, bini dagimung ni bagwi chwng tini oro ma phaikha. Boni bagwino chwng o kamini borok rokno bo chwng sanai, chini Teliamura district ni joto takhuk bukhuk no bo chwng sanai, tei sara Tripura ni chini takhuk bukhuk songno omo hai kheno chwng chubamung rilaiyanw hinwi kobogwi ani kisisa kok orono pairikha. Bubagrano khulumkha, tei chini joto takhuk tei bukhuk Tiprasa rokno bo omo hai kheno chwng hamjak laimani bisingtwi chwng khatung khajak khai yapri baksa kha baksa khai chwng himlaiyanw ha tei dophani chobao chwng ongkhorlaiyanw hinwi kobogwi ani kok orono pairikha. Hambai media no. Hambai, puilano chini bubagrano khulumbo. Hingke chwng oro nugwi mankha na chini bubagra dagi romani bisingtwi chwng oro phaiwi mairum chuba phaikha, chwng tei rang ri phaikha. Hingke chwngbo je bubagrani o chubama logibo chwngbo oro kisa chubachu khlaikha. Oro chini oro phai sophaikha chini o district no naikol tongnai chini Teliamura political district ni chini president Sir Ranjit, tei chini YTF ni o Teliamura district ni chini president, borom gwnang chini Da Pathan, tei chini working president, tei 29 Krishnapur block committee ni chini working president borom gwnang Ashok, tei hai joto tongbai chini oro logi o. Ahai khlai no chwng je chwng omo thani swkango chwng nukha je media o je bo je o chanani bagwi rang kisa khogwi bo tini bu tok khlaijak kha. Abono ang lukurokno bo ang amo koina muchungo je chini Tiprasa maya gwnang rok bono phaiya muchungma phaibai khe hingke belai no hamnai hinwi hingke tei ang bisi kok saliya hingke haino hai chini bubagrano belai belai hambai ma rio. Chwng hai kheno chini Tiprasa rokno chwng kwrwi chukya wngwi tongnai rokno chwng amo hai kheno naikolwi chwng amo chubai thanglainai aswk kok ani kok paikha oro.